Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Diyak karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na daytoy. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto na gananad. Anya ngay ita, ang mga nuagdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang laeng. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay Naka-download nga minan dito yung laptop ko, dagiti kayat ko ang makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amam. Anya ka di data? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsa na, Rafi. Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amo nga agad adalakpay? Mabalin mo mat nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatan nak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye ka? Dayta ti maawatakan ko na. Agad adal pa'y nga min tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayan. Ita, nailaw anak ko. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakil na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakil ko. Naungat ka di dagiti dadakil mo? Saan matkit di? Ngam sigurado amasayer ti riknada. Numaamuan da ngagdadagsana. Kat aga nakak to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lepato mo na di a babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngumday chay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka, tada plano na abumaknang. Isuan na say-saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti ama day time imitan? Anya? Kasta ti pagkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagarup akasta ka klase ti lalaki. Dap-dap pa ti babaw ikno apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan serbim. Asidad ka la kumakanyak tatong-patungtaan kalaangan. Awan an kay tibayin. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakat ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mat no sana talaga asika ti ama. Yung panagriknak, kaslat pudno ti bagbagana nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo, ngam kanayo nak ama pan idi library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak, diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day siya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalakad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo tikas jay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Ang kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito'y syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Sino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko, saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber, ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din awan serbi na. Sikat awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakderan ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day ja babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kas lakawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adimang tok-tok iti maiwaris nga irig. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito'y syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko, kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ang maikariday jay a babae iti pamilyami. Ikanyo iti kwarta jay head dito'y library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa nga agpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawon ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki jay lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka di ti saan na kinayatgan ka. No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mat anagam mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi. Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanranamay. Sa bagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Isong iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amamom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tilanga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos araaman ti gimong. So nga imbaga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di alalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumurot akmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakadaak. Ay, imbag man ta si mangpot ka, anak ko. Ay, nga maapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda mo di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang ni Rafi, akayan ayat ni Vanessa. Mangalala da ito iti kinadoktor. Idinto tamay samat a librarian ni Vanessa. Idinagsikog ni Vanessa. Saan akayat ti pamilya ni Rafi, tamay sa daytoy a marigrigat. Idi madlawan ti tiyan ni Vanessa. Nagawid daytoy a nasakit tinagam na. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agmano akman, tatang, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Adama di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Sino ti ama ti sikog mo? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasigong kanyak, tatang. Nanang. Anyan tigas-gasat mo, anak ko. Apay nga min, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarapakas diya klase na diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalaki. Nasamit ti sarita da. Isu asaan kayo apalilaw. Nasayaat da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan dakan. Ngam amin ama di nga aramid. Addan tukatukad na, tatang. Ay, saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dang ngam awan kanumatan ni Chay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko ma numakaanak. Adda ka di manen planom amang bulatsing kan kwa na. Aday wam day Chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tin sawang yu kenkwana. Isu abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day Chay nga ampang. Masuronak itimbagana nga da ka no timbawidham. Da kayo ka diti dakdaka mahatin natin mawidak, mama.
Dinak man katawaan, tamasurunak lang. Di mbagayo kumalike mother like son, ah. Apaman anay bagana, kat pinanawan na kon, ipungot ko kuman ka. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapo iti napasamakan ka. Manipod pa'y ubingak, jak iday ni kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat matagiti dadakkel mo. Malading itanaklaang, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatagti kinabaknang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asao ti dadakkel na, pinati na mo't idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyak mo ah. Apay nga nga damat kasta klasin ti tao. Wan nga rod. No apay kit di anamati ak iti karina. Ulbod mo't gayam. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak, awirin yun to tamapanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na. Ala, adakan ka. Kastamot asaan abigbigan ngamin ti ama na. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Adudaan na ipas ngay nga awan amada. Ikagumaakto nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman na kada kayo, nanang. Asino pa'y ngay ti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itak tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugang? Apay ang nadamag mo, dayta? Saan ang maikarikan ka day jay? May salaang a librarian. Idintot na may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Uray na pintas. Tasaan mo't may bagay kanyak. Kasta Ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan kuana. Di mo lang amin makita kat. Naayayok iti kinapintas day dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Uray na pintas tamamirmiraot mat. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak naawatan. Ako mapantan ije pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y. Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joan, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maadaan akton iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam nga agnagan iti Joan. Nga da kano'y jay abroad, dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso tinaram mo, ngam day jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay ababae. Nagpintas mo't ngamin, mama. Oray na pintas, tanababalaang tinagadalan na. Eden to tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain day jay ababae. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababalaang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan na kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Mawatan na ka di, ha, Rafi? Rafi, mabalin ka di nga inton malam, kat umay ka ijabalay mi? Adda ka di okasyon na maangay?
Nangato nga mintigradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, ah. Nangatong agpay so tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paen ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamag ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apain ti Gracia. Makalawas akong dito'y lugar yun. Agsubli ako ni Jay Syudad. Agyaman na kiti umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka kadi apo masyari, Jay Syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak. Umay kalaangan ni Jay kaserak. Kadwaan ka amapan iji ospital no aganak ka. Ay na, imbaglakit din tadaka kanayon no kasapulak ti tulong. Saan ka di akasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat. Sikan ti kasayaatan agayam ko. Rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay ije kaadalan ng agnagan iti Joan. Apay anapan ijay? Addan sa kano celebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti da ije akaadalan na. May mayat da ijayan ngam ti mamirmiraot asin ni kugan na. Wan matkit di Nakunam, nga da ijay Amerika dagiti dadakkel na. Addan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado da ita. Uray da tayo mata. Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, numakapan di kaadalan na. Mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartak ka ka din, Rafi? Sikan samat tinabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa ilang ti ayos ti harak iti karabukob ko. Oray siya. Kabailak pa'y mat. Inton saan ko nakabailan? Itulod nakton iti siled ko, ha? Tab na may mayat. Ituloy talangin ti aginom iti silid mo. Amangan no saan tanto na makapagna, ama panidje no nabartaktan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lamiseta kan tugaw iti siled ko. Intagaro din. Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwata pa'y, no kabalampay ti uminom. Ano ko nagsitulo ka? Akin silid na ito'y ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Lamo-lamo kami. Joan! Joan! Bumangon ka! Joan! Apay ka di. Makaturog-turog akpay laang. Joan! Kita ang tilangata. Abay, di ka kadi makapungtot. Anya kumangay ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinkwana tinapasamak kada kami. Inturog na malin. Plano na kadida ito yan napasamak kada kami. Siyak lang tinawis na.
talaga aplinano na daytoy. Arakupan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan, anaturog ijay balay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi pa'y lako marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsong batan. Amangan numadamati happy-happy. Iso adi na masango asong batan ti awak ko. Itangaruden at ipanangawag mo. Amangan no adda na panan na asabali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita? Siya kung tinangsungbat iti awag yu. Tanakaturog ni Rafi. Di ta ka di tinagturugan na iha? Wan, tita. Dito'y kwarto ka naturog. Nabartak kami nga agpadpada. Kaya't mo asawan, nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag. Katanya nga rod ti aramiden tayo ita iha. Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadalyo? Di, agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kami. Di mo't kabulanam ita, anak. Wan tatang, aldaw laangan ti ururayak. May mayat numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Tanarigat ti agbiyahi iti adayaw, no agpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarot ko amapan. Itulod na kan ni nanang mo. Ay, uray di talaangan pagurayan ti lugan, tatang. Kaasimot ni nanang no may pailang ijay syudad sa agawid manen. Ang mamangan no aganak ka ditadalan. Saan pa'y tatang? Ti imbag at ti doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudayin tapno siguradaw. Narigatayin. Oh, ada ka mo din, Vanessa. Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam saan pa'y matket di ngagsaksakit. Imbag jay sakbayom ngagpaiso. Adayumat ngamin ti ospital iti lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon na kadkadwa a babae. Kadahalan na siguro day jay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na. Adayo anapimpintas ka ngamiti day jay a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas. Anay ko. Apa yan? Agrupangat ka matan. Mapanta ka din iti ospital? Agsakit mo't nga agpaison ti tiyan ko, Jenny. Sabali ti sakit na. Agure nga rod tamang para ak iti taksi. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayem na. Iti sabali abangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balayda. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na.
Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, kabulanan ni Vanessa, isu ang nagpasyudad da itoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Papanta ka din ni hospital? Agsakit mo't nagpaisun ti tiyan ko. Sa balin ti sakit na. Agure nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din, ta saan ka narigatan ang naganak? Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo, ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka, tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak, irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto ka tay amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lat na kaditi plano yaw, iti gayem mo ama pan iti abroad. Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, nuan niya ti amo mapagsayatan yaw, suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong, no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Mala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan timparamid tayo a clinic ken medical center mo. Mabalinan nga iloka tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna kini Joan, adito'y kuman nga agtrabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasano ket adday jay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Day tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawa miho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniha. Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mag. Ingka man sabtan. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamot amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit din ti gasgasat da nga agina.
Bareng kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapol ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpatsekapan. Kanadamatan na pharmacy tayo. Dito idan nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpatsekap. Di ka agdanag, mama. Jack Baybay Anti-Clinic tayo. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela. Tapno saan ang mabannog? Leukemia ka no. Ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga, Rod. Masapol ka no amake mo. Sige, nanang. Ipakimo yun. Ay, sige nga, Rod. Kasta ti aramidan may anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwag nga, Rod. Kasano nga tanawa anak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipakimo. Nanginang amin dagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana, awan sirbi ti amana. Nasa umon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asidag pa nga iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta ka di nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano ijay. Isuna lang tanangin na kano ti mabayadan. Padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag akabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunadaan ang ina a medical center? Wan ka no. Barang maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang a ruden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basitan nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idawdawat ta, gayam. Marisa, pampanunutak ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Iti anya aga po, amalagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka di lang. Wan met. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Kat awan samatan ti panggap na nga agsubli. Oh, wan nga rod. Anyamot tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi.
Kaya't ko ang makita ti Apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno addan to matmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di a babae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na mamirmiraut lang. Isuki din, ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di ket ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo, isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok, kanda dumapay aka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako na, Balasang ko. Uray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay, kat sidadaan da at tumulong. Una, uray makuna abasit lang ang atulong, ngamdakkelan aba nagdayta. Awan, Balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok na nakora, agimbag ti apo ko yun. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kanitatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo. Wen, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Ahon gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wen, anak ko. Ket ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadaka sa mapasamak kan ka. Wen, nanang. Alang nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat urayan nyo tipawid ko akwarta. Wen, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayak ti sumurat dito Amerika? Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Oh, sige ka. No di mo kayat ti umay dito eh. Di takalat tangarudan. Tadituyak mat. Kasano nga ro ti arapaap ko maagdaan tayo iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alosyang no agsikugak. Apay nga ro da nakiasawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga ro nga agawid din. Tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahita nga ro ti pakas na awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti dayto nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko.
Ken, adda kumamat mangawawag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaisungad na kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan tan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak mata ni Ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikob. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikob. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag. Kasanon ti masakbayan da. Bumaket ken lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Jay Amerika. Tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga imbaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na, ken inton nagkapsaut, maisublimanen di taoy. Ay, kasi mauta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon na maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot, ta tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro, ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawit ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check-up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko may. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemya ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impanda na kora kan Tata Rodolfo ti ubing, iti medical center, Darafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun ngayawit ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaruno a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga rudan ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check-up. No kapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alang am tinapuyatan, iho. Ay, di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturukan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idin to tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kaya't asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas.
Ti babayan na si Kugak idi, mga. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na bagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto ti mang katawakan ko na. May sakan a doktor. Edin to taiso katawanan adal. Nagnginamot tanday di apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, bakit? Talaga nangina. Kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayan kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nukumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama. Ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Dangat ay kay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga do ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakitkita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide, kat inka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingkan ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakitam iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itad danto kano ti sweldo ta, inton sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itad damat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko nga min ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay, mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad, jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo, no awan ti kwarta nga ramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y, takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam, dagiti daduma ang nag-apply para abroad, kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag. Tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita.
No di mo kaya ti umay dito pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kayat mo matan dita, ngam dito Uray si kamat. Kayat mo dita hanggang dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makidawag. Kayat ko tiwaya-waya. Anya ti kayat mo asawan. Ibagak to inton maminsan. Maban kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagaya ko matimaddaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam.